Pagi Bu, perkenalkan saya perawat Liana. Di sini saya akan menjelaskan tujuan dari batuk efektif supaya udara yang ada di dalam paru-paru bisa keluar. Benar ya Bu, ini dengan Ibu Nesti. Sebentar ya Bu, saya tutup tirainya dulu. Baik Bu, di sini saya akan mengajarkan bagaimana cara batuk efektif. Kira-kira membutuhkan waktu sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia, Sus. Baik Bu, nanti saya sambil ajarkan, sambil saya bantu duduk ya Bu. Permisi. Maskernya bisa dilepas dulu ya Bu. Oke, Bu. Oke, kita mulai ya Bu. Tarik nafas dari hidung dengan dada ya Bu. Setelah itu hembuskan pelan-pelan, lalu batuk secara kuat supaya dahaknya keluar. Bagaimana Bu, sudah lebih baik? Iya, Sus. Sekarang sudah merasa lebih enakan karena dahaknya sudah keluar. Baik, apabila sudah tidak ada yang ditanyakan, saya pamit ya Bu. Permisi, selamat siang.